fin rothad bhí púca léannta, I faire orainne go raibh ordros déanta. Droichead cláir bhí ionam tráth, abhainn na silleadh taobh leis an dtráigh. Casadh ban si orainn hawl ag an lios, a bhí na Thíos sin ngan is. Háise an orainn a chanann daoinig, thaobh fáil siar is do Casadh a clíanamh. Bhí fearr sa cheartan I bhfad ar gcuine, chawa bathe a bhí lán les muinte. Siar amach a cheolas ón gcuasa, in aice le pawl na mébís a dúrach. Luite le naamh is meitheal mór néalaigh, de míidir trasna na déanta le chéile. Silinn abhainn chuain fum, droichead me ag seolach an cuan. Hiús relic a hámas títhe, múr ag curtha I bhfad ar gcuine. Istigh sa chaum tha fothraigh daoine, cleach tréan I bhothair slé. Búilthe tú liom ag bun an bháma, seach in inis is nábí dána. Is fada an lá go lá an luain, mórach an carcáns ar me cheann, dís an trían is le an abhainn, cá bhfuilim. Bhí búistéir trá ar thaobh an bhóthair, cóngur sláán go ballan mhóraigh. Is abhainn a bhí míiste gimmert an orainne, dín géalaí beag a bhí tríolar mróga. Ag an grosar seo bhí tigatá luaire, míl seo na chealaige is focail fónta. Is me an crosra idir erc is halla, go míoch ó gánig site ar an bhalla.